te goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asa olo hami manangi hondohot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam ibaru jalalam badia rohanami. Sayurupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan saleleng nilelengna. Amen, haleluya, martangiang mahita. Songonodo hatani Tuhan Jehova, idama, au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan naganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama paribana. Suang songoniau mangalului biru-biruku sogot. Amen. Turpu kepistel di partangyang atta di borenginon, songon patujolo ni jamita di hita, tarsurat di 5 Musa 15, mamukasian ayat 12 sahatu 10 tajahama marsikat sore. Marasiroha tuhatoban bawa dohot parupuan. Tungsura mangadop diho dongamu sahalak heber bawa, manak parupuan ikononom taon leleng naibana mangula diho. Tole papitu taoton ikon paluaommu boti ibana sial labungmu. Ikon buas pangalehonmu tu ibana sian biru-birum, dohot sian pardegeanmu, dohot sian pangilanganmu anggur, sian luhut naung pinat supasuhon ni Jehova de batam tuho lehononmu tu ibana. Alai tungsura dohonon nama dokho, dang dipangidorohaku naing malua au ruar sian labungmu. Ala holong rohana midaho dohot mida isi ni jabum. Aisonang rohana di labungmu. Unang poladok roham, ala paluomu ibana boti sian labungmu. Ai silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pinangulahonna ho onom taon lelengna. Jadi pasu-pasuon ni Jehova de batam maho disaluhut nani ulam. Ido sahatna. Mertua do akan atumangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Marede hitamuse sian buku ede nomor 747 ayat 1 dohot 2. Dalam nama Tuhan
Totong tangi aki, Tuhan patotonglah kaki. Sai togu au Tuhan, ban lam sol ho tu lam bumi, tu ingananmu na tonga, sai lam patotonglah kaki. Holo au dina holo, hoti ganggu ni rohai, sai dong masih ol rohakor, tu inganan hati boy, sai togu au Tuhan, balam sol ho tu la bumi, tu ingananmu na tonga, sai lampa totonglah kaki. Martangnya kita. Dan memima ale Tuhan nasai mangarajai roha dot pikiran nami, dinalau tu mangiun hatam na badiai. Atong marsaringar moho di tonga-tonga nami, nungarade behamilaho manangi hosa, marhite Kristus Yesus. Amin. Oras madihita saluhutna, hatani dibata, nagabe turpuk jamita di pertangyangata di bagasan bornginon, imanatar surat sian sada Petrus bidu 2, mamuka sian ayat 10 tolu, 1 ayat 10 pitu. Sada Petrus 2 ayat 10 tolu, 1 ayat 10 pitu, ujahauma tuhita ganup songonon madidok disi. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuat dihajol maun alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum akan nasinuru nama misang akasibayan nazahat alai mamuji ia siula nadinggan ayo dolomoni rohani debata naing mamarhite sian ulaon nadinggan pop pememuna haotoon ni halak nahurang roha ay aka naung malua duhamu. Alay, unang mapinake haluaw ni mangodingi hajahaton. Songon aka na poso ni debata matahe. Marhabat tunom mahamu tu sasudi. Haholongi makadongan. Habiari ma debata. Pasangap ma raja. Ido yanggo sahatna. Dihamu amanami na nami. Saudara-saudari yang terkasih yang berada di rumah masing-masing, menjadi seorang pendatang, menjadi seorang asing, tidaklah selalu mengenakkan. Karena seorang pendatang, karena seorang asing, biasanya tidak begitu bebas, dan tidak bisa berbuat sesuka hatinya. Pai solat, halak dagang dek tebu ngulunai. Karena dia akan menjadi bahan tontonan orang-orang di sekitarnya. Apalagi ketika kita menjadi orang asing di suatu daerah, kita membawa nama suatu lembaga, baik itu alma mater, nama suku kita, nama agama kita, pastinya kita harus lebih bermawas diri, lebih menjaga diri. Asaboha, unang ala baru laut tanah sodinggan, gabi tergasip natabuani. Jadi bahan cemoohan orang lain, alma mater kita, suku kita, agama kita. Weh, tuhodo halak batak bayoan, lah suadong dengan pangalahon misal. Hanya karena pangalahot tanah sosuman, olah salak kita do, alebui gabi mararat. Itu sudi halak Batak. Orang-orang di sekitar akan menyimpulkan orang Batak tidak beres, misalnya.
Alanido di hamua manami inanami, firman ini mengajak orang-orang percaya akapai solat, halak dagang, orang-orang yang tersebar di daerah-daerah diaspora agar menjaga diri, agar memiliki karakter sebagai orang yang percaya. Asadung diida halak nasomanada Kristus nasida itorbui. Oh, ternyata inilah karakter pengikut-pengikut Tuhan. Itulah yang hendak disampaikan oleh Rasul Petrus kepada jemaat yang tersebar di Kapodikia, di Galatia, di Pontus, dan di Asia Kecil dalam suratnya ini. Asa unang tergasip hakristenon ikon adong karakter yang berbeda dari mereka. Walaupun mereka mengalami banyak fitnahan, walaupun mereka mengalami banyak penderitaan di tengah-tengah bangsa yang belum menandai Yesus, mereka dicari, disiksa hanya karena imannya, percaya kepada Yesus. Tetapi melalui firman ini, Apostel Petrus mengatakan, agar memiliki karakter yang lebih baik sebagai pengikut Kristus. Asa diboto halak. Pengikut Kristus memiliki karakter-karakter yang luar biasa. Odo, nanaing pinasingot ni turpukon, nagabe soso-soso tunasida nang tuhita, asa tahu tiruak kita. Tuaka humaliangta. Lumubi tuaka nasomanada Kristus dope. Agar menjadi teladan melalui karakter hidup kita yang telah dimerdekakan oleh Yesus itu. Sedikitnya ada 3. Adong tolu nanaing ulahonota marhite turpukon. Yang menjadi ciri khas, yang menjadi karakter orang-orang percaya. Nah perjulu di ayat 10 tolu dot ayat 14 di dok mangulu di bagasan hauduhon. Di hamua manami inanami dongan sahaborsiaon di pukka do turpukon marhite hata uduk. Dalam bahasa Indonesia dikatakan tunduk. Uduk tunasa uhum, uduk tunasa raja, nang tunasa panguhu. Bahasa ikut uduk. Ala uhum dot aturan di pajongjong laho majamoton ngolutado asamaratur dot mardame. Hukum dan aturan itu dibuat untuk menjaga keamanan, menjaga keteraturan, dan menjaga kedamaian hidup kita. Alanido dang denggan HP talau siya ka uhum dot aturan. Na pinajongjong ni pamaretata. Karena jelas dikatakan di ayat 10 dan ayat 14, tunduklah kepada semua aturan, kepada semua hukum. Lasongonido, pamaretata, panguhum, di pajongjong debatai, dang laho mangahutu dirina asaboy marlomo-lomo, alay, asa nasidado sebagai garansi keamanan, garansi ketertiban kehidupan kita. Alanido ikon uduk mahita tunasa aturan, ikon uduk mahita tunasa uhum. Itulah yang ditekankan. Karakter yang pertama melalui Rasul Petrus bagi kita pada saat ini. Buasa iko duduk di ayat 10 tolu di kucido hauduhut taitu uhumi ima hataridani hauduhut tatu debata. Ternyata kepatuhan kita, ketundukan kita kepada aturan pemerintah, itulah wujud nyata ketundukan kita, wujud nyata kepatuhan kita kepada Allah. Alani di hamua manami inanami unang be
adong sian halak na porsiai mangalau si dot aturan. Unang ikon adong nama mereng. Di negara kita ini sudah diwajibkan segala yang mengendarai sepeda motor diwajibkan memakai helm. Alani ketika kita berkendara, mari kita memakai helm, safety first. Unang ikon adong jo tabereng di joloa polisi, baru pe tak pakai helm. Karena helm itu untuk keselamatan kita. Terlalu bima di masa pandemion, banyak sekali aturan yang terbaru dibuat oleh pemerintah kita. Salah satunya dengan wajib memakai masker. Bisa kita lihat sebulan, 2 bulan, 3 bulan pertama, masih banyak yang melanggar itu. Masih ada beberapa kalangan yang tidak menghiraukan peraturan yang dibuat oleh pemerintah kita. Tapi baru-baruan, dung dibahen sangsina 500.000 mulu hadapo tentang bermasker, tabereng Pak. Sudi nama bermasker. Apakah harus seperti itu? Tidak. Karakter orang yang percaya bukan seperti itu. Tetapi karakter orang yang percaya selalu patuh, selalu tunduk terhadap aturan dan peraturan itu. Hukum yang berlaku di daerah itu. Nang pe pai solat, nang pe halak dagang, nang pe halak rohita. Alai ikon uduk dohita. Tunasa aturan na adong diinganatai. Ala ima hataridaan ni haudohota maradopon debata. Ketika kita melawan aturan peraturan itu, ingatlah itu sama saja kita melawan Allah kita. Itulah karakter yang pertama yang harus ada di dalam diri setiap orang yang percaya. Mangulu di bagasan hauduhon. Karakter nabaduahon ima di ayat 15 dohot di ayat 17. Manaluhon hajahaton marhite ulaun nadinggan dohot holong niroha. Dihamu dongan sapor siaon mangula jala mangulu ditonganiak kana somanada Kristus dang murah. Sada tantangan nawat cebal gadoi karena pastinya kita akan sering dicurigai. Dipasiak-siak. Alai nang pese toktong dicurigai kita orang Kristen dang bui gabi matele. Bahkan menyerah. Itulah yang dirasakan orang-orang percaya yang berada di diaspora pada saat itu. Dinggado ulaun nasida, HP mereka difitnah oleh orang-orang yang tidak mengenal Kristus. Bohama carana asabui merit halak Kristen na diaspora sian inganan nai. Ale marhite turpukon diaraon apostol Petrus do. Halak na porsiay asa manahan. Jala asa unang mabaloson najat alon najat. Alay taluhom mahajahatoni marhite ulaon nadinggan dohot holong ni roha. Perbuatan baik yang dilahirkan dari hati yang murni. Perbuatan baik yang dilahirkan dari hati yang suci. Itulah karakter orang yang percaya yang kedua. Yang harus kita miliki. Bahkan lebih jauh lagi. Molotabene ngerupani di bahasa Indonesia. Ayat 15 dikatakan dalam bahasa Indonesia. Perbuatan baik akan membungkamkan kepicikan orang-orang bodoh yang memfitnah mereka. Marhite ulaon nadinggani. Maka orang-orang yang berbuat jahat akan tersadarkan dan akan semakin mengenal bagaimana orang Kristen itu. Itu nakaning
di hata Batak ai marhite sian ulon na dinggaddo popomamuna hauton ni halak na hurang roha. Luar biasa. Ternyata pakorhon ni ulaon na dingganon. Yang lahir dari hati yang murni. Iko takas doy. Nang pe mangadopi gudang hamaolon, penindasan, fitnah orang-orang tersebut. Tetapi jangan pernah membalasnya dengan kejahatan. Tetapi kalahkan kejahatan itu melalui perbuatan baik yang lahir dari hatimu yang murni. Yang lahir dari hatimu yang suci itu. Karena ingat, to di perbadido na maringanat di rohami. Dang ton di parbadai, alay to di perbadido na maringanat. Alani ulaon na dinggani harus lahir dari hati kita. Agar tidak secara terpaksa. Agar tidak biar dilihat orang lain. Tetapi itulah karakter orang yang percaya. Nang pe mangadopi gudang hamola penindasan. Ala ikot toktong do hita mangulahon ulaon na denggan. Ikot toktong do hita makanguluhon holong ni rohai. Napatuluhon marhite turpukon lasoddo nagabe topik minggu di hita di hari minggu ima haluaon makorhon hatauon di ayat 10 merdeka dari perbudakan. Nah perpudi diajari Apostol Petrus dohita asa makangoluhon ngolu songon halak nang pinaluani di bata. Menghidupi hidup orang-orang yang sudah dimerdekakan oleh Allah. Alai takas dotong dipasingot di ayat 10 onomi unang tapake haluauni laho mangodingi hajahaton. Tetapi marilah menghidupi hidup yang sudah dimerdekakan oleh Allah sama seperti yang dikatakan oleh Martin Luther. Dalam bahasa Jerman dikatakan Freiheit in Gebundenheit. Dalam bahasa Indonesia artinya kebebasan di dalam keterikatan. Kemerdekaan di dalam keterikatan. Apa artinya ini? Bohado, bebas tetapi terikat. Artinya pada saat kita melakukan segala sesuatu dengan merdeka, pada saat kita melakukan segala sesuatu dengan bebas, saat itu juga kita terikat kepada kehendak Allah. Itulah patanda bebas tetapi terikat. Orang-orang yang sudah dimerdekakan oleh Allah di dalam dan melalui Yesus Kristus, kita harus ingat. Memang kita sudah dimerdekakan. Oleh sebab itu ketika kita melakukan segala sesuatu dengan merdeka, ketika kita melakukan segala sesuatu dengan bebas, di saat itu juga kita terikat kepada kehendak Allah. Apa kehendak Allah di ayat 10 nakaning 15 nakaning ngaji dok. Ai oddo lomoni rohani di bata. Naing ma marhite sian ulaon nadingkan. Natului ma ikunadong. Alani haluwaota na pinarade ni di bata marhite Tuhan Yesus ikon makorhoddo hatawod di hita. Hatawon mangulahon di bagasan halomoni rohani di bata. Setiap orang-orang yang sudah dimerdekakan oleh Allah harus mengetahui bahwa dia berbuat, bahwa dia berlaku harus sesuai, seturut dengan kehendak Allah. Natulima ikon adong didok Apostol Petrus dihita. Karakter-karakter orang yang percaya na parjolo marhauduhon na paduahon mangulahon na dinggadot holong na paduluhon haluaon makorhon hatauan. Los ima nagabe soso-soso di hita dihamua manami inanami palagi hita tong do hita jolmana asing tong do hita pai solat halak dagang do hita
di 2 tahun. Daido marwabedo hita syak kita. Dari Sumatera, dari kampung kita datang ke daerah Jawa ini. Oleh sebab itu mari bermawas diri. Jaga karakter Kristen itu. Unang alani ulaut tanah sodenggan. Gabi roa berita. Gabi tergasip. Margatta, daerahta, luwatta, hutatta. Gabi di parwa-roa halakan. Holan alani sahalak. Tetapi mari menjaga diri kita. Ala halak dagang dohita di son, di luar. Nang di Portibion. Ikon ingot dohita. Tempat kita bukan di dunia ini. Pai sholat dohita di Portibion. Halak dagang dohita di Portibion. Ubahan ini mau luadong suku-suku dia do lumelek kita tinggal di Sodo manang di Banua Gijang. Pasti di Banua Gijang do. Alana berapa tahun sih orang yang paling lama sekarang ini? Paling lama kita rata-ratakan 70 tahun. Nggak ada bonus imana sih siat di bata. Kalau di Harajon di bata isa dililing, saliling nililing lah. Alani dihita halak navorosea, mari melalui firman ini kita diajak agar menyatakan cara hidup yang baik, agar menyatakan karakter hidup orang Kristen itu dengan 3 hal yang tadi. Karena melalui itulah, melalui hidup yang berkarakter tunduk, hidup yang berkarakter taat, hidup yang berkarakter baik, dan hidup yang berkarakter kasih, maka orang-orang yang belum mengenal Kristus juga akan mau mendekatkan diri. Dan semoga melalui perbuatan baik kita, semoga melalui karakter kita, kabi ulu nasida manada Kristusi. Alani marhite turpuko di hamua manami inanami obardo. Soso-soso ni turpukon seperti yang tertulis dalam Titus 3 ayat 1. Dikatakan dalam Titus 3 ayat 1, ingatkanlah mereka supaya mereka tunduk pada pemerintah dan orang-orang berkuasa, taat dan siap untuk melakukan setiap pekerjaan yang baik. Taat dan siap untuk melakukan segala pekerjaan yang baik. Itulah karakter kita. Ima hadiriota songon halak na porsea nang pinaluan di bata marhite Kristus Yesus. Alani, mari sebagai orang-orang yang percaya, mari selalu patuh kepada aturan, taat kepada pemerintah, selalu berbuat baik dan mengasihi sesama kita. Dipargugui di bata mahita, lamungulahon hatana. Amin. Martangia kita. Mau lihat oleh Tuhan dihatam nang paingoton tuhami songon halak na porsea, halak nang pinaluam di bagasan Kristus, asa adong tolu identitas tolu karakter nami. Imana toktong marhauduhon tunasa uhum dot pamareta, natoktong mangulahon ulaon na dinggan dot holong, jala mangulu songon halak nang pinaluam marhatawon. Azari hami ali Tuhan, marhiti to dim to di porbadie, imana mapargugoy ho kami, asa tahu hami makanguluhon hatami, asa tahu hami mangulahon hatami, disangduk kulmit ningolu nami, asa tarida sian ulaon nami, hadirion nami songon akan nang pinaluam. Mau lihat oleh Tuhan di partikian naulion nang lehom mutu hami ganup, boy hami pajupang dot ruas ni huriam di bagas coromon. Pasu-pasu mahami saluhut nale Tuhan, pasu-pasu ruas ni huriam amanami inanami, nang sude natongon madohoti partang yang anod di Jabunabi. Homana toktong mga leon hai pasot tu kami. Homana toktong mamasu-masu salut ulaw ni amanami inanami. Asa toktong di bagasa dami, toktong di bagasa las ni roha hami le Tuhan, mangulaw nasa ulaw nami.
Akayanakon ng pinalumehon mo tuganub keluarga ruas ni Huriam, na menek lehonom mo ibur-ibur magodang, na dibagasan persikolaan, huma mga leon hatawon, dohot habisuhon, lumubi maletuhan, alani pandemi virus koronaon, na mabahen dangboy parsiajaran, tatap muka, dibayad di sekolahna, alani marhite, daring manang online do nasida marsiajar. Alanya le Tuhan songon na maoldo dia tusia kaya na komi aka parsiajaran na nilehon. Alay posdorohan nami tuho. Pargoguammu do parbisuhammu do aka tim pengajar nang songoni na toras. Asa bui dia tusi dia danaki aka parsiajaran nang nilehon ni guru na tu nasida. Adong piga-piga ruas ni Huriam male Tuhan na dibagasan persahiton. Odo mual ni hahipason, odo mual ni hamalumon. Surdukon matangamu na labok itu matang nasida. Asa marhamalumon marhahipason nasida. Jalaboy nasida, marlas ni roha, inalaw mamuji, pasangapon guarmu nabadiyay. Molo adong, siya tonga-tonga ni ruas ni Huriam na dibagasan arsak do habot ni roha. Odo pangapul na sumurong, pargugoy na sida le Tuhan. Unang olo gali na sida, unang olo mahiw haborsyon na sida. Alay marhiti to dim to di porbadiyay mana pampargugoy hon na sida. Asa margugo mga do pinasa hamolon ning oluna. Salokin nari pele Tuhan, inalaw mardomo sirang pehami siya tonga ni Joromon, o manatoktong madongan ni hami. Ramoti pardalalan nami, asa tungboy hami sahat tujabu nami, pajupang dut keluarga di bagasat dame nasyako. Marhite Kristus Yesus upasat kami tangiang namion. Amin. Marede mahita muse sian buku ede nomor 100 4 ayat 1 dohot 2. Autso asiroha, autso godang basam, tu diang alai di bain basam, dohot asiroha, tu surgoha. Tema diho ore bata alabasa si bahedalani marhite anami tu baluha. Tangiang pangodianon tapasahat ma tu amang situa es sinambela. Di hamuna namin nami, tapos ada ma roha do pikirata, martang yang mahita. Mauliate husoboh kami tuarupamu ali Tuhan, di padongan yomu, pangaramut yomu di daging nang terdinami. Bui do peham Tuhan rap marpungu di bagasmon, mamuji pasangapo guarmu, marhite-hite partangyangan nami, nahu pamasahami sehari seminggu. Totong do diramoti ho kami Tuhan. Atik pe gudang akadongan nami, nasubui rak marpung kami Tuhan di tikyon.
Mauliate ma di padonganyom mu di hami Tuhan. Nunga taruli hami hatam. Na pinatol hasni naposomi tu hami. Di dokodo ali Tuhan di hatam. Asa gabi warga napnya karakter si toko hami Tuhan. Na uduk tu peraturan. Na uduk tu panggonggomi. Alani Tuhan pergugui ramu ti mahami dinalahu mengulaho nakka siulaw nami asa ulaw nami Tuhan gabe sitiruon di tonga-tonga ni bangsa nami di tonga-tonga ni negara nami. Ali Tuhan mauliate mahusoboh kami tuho hubok kami di tangyang nami di Boronginon di namasa di negara nami o Tuhan pandemi corona COVID-19 tung lomos do rohanami Tuhan ganggu rohanami mabir rohami Tuhan alani pos do rohanami na donganamu ramotamu hami Tuhan di dalaho madalani hari-hari ngolo nami padao ma Tuhan akaparsahi tonisi at tunga-tunga nami asa buhi Tuhan hami mengulahon akasulon nami di bagasan lasin roha. Suang-suang ni malu Tuhan huwag kami di tangyang nami dampak ni COVID-19 na Tuhan tung maragam di parngulon nami. Udang do Tuhan akadungan nami na gabi mago parkarjuan na manang dampak na asin Tuhan di ekonomi pendidikan dolan na asin. Alani Tuhan homa na majagai na mga ramuti hami. Padao Tuhan nakaparmarani siyan tunga-tunga nami. Siyong-siyong ni mali Tuhan akadungan nami na marsahit. Manang diyepe na sida Tuhan na sohagwara kami. Say paso-paso ma akaubat songonin ng tim paramedis na paturah-turehon akadungan nami asa bu Tuhan kami Tuhan rap marpungu di tiki-tiki nanengro ali Tuhan suang-suanima aka parkarjuan nami manang di dia pe kami Tuhan na maragami say paso-paso mahami Tuhan say paso-paso maakasi zaman tangan nami asa bu Tuhan rap marlasin roha kami dinalaho menguduti aka ari-ari ni ngulo nami suang-suangoni manang akayan akon nami Tuhan mulai siyan na met-met sahat tu perguruan tinggi ramo tidongani aka yan akon nami Tuhan leo bisuk abistara na siya koy asa bu Tuhan gabe jolma na siya di tiki-tiki na nengro lumobi takut laho tuho asimar hamdi ham Tuhan nunga sipul kebaktian nami dinanaw mulak pe hamian no Tuhan tu bagas nami be homa Tuhan na majagai na mga ramoti hami padao Tuhan nakaparmaran sa siya tunga-tunga nami pajukpa hami dot aka keluarga di bagasan las ni roha atong saha tu tangamu madaging nang torde nami Tuhan sa jumulo masesadu sa pangalasyon nami asa unang gabi pang bati di asi dohot holong ni roham di hami marhite-hite anakmu Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Marede mahita muse sian buku ede nomor 740 sia ayat sada dohot 2. Sorani padati dongoluni jolmai Arion malas niro
bogoson moido songo ise pangaluani tatap malibu tonga dukon salpu udani badan holong ni rohana isugena jolmai moloro pehali susu holombu malian ho pos roham dang di pasombu sai palu aonao molo manang iur langit tunguli idaoni holong ni rohana tina tinong panai tatap malibu tongan dukon salpu dari badan holong ni rohana bisudena jolmai Tangiang sian perjabu kupasahat hamima tu amang calon situa te pardede. Tamasara marohata martang yang mahita. Hamalotehon rohana mitu adopammu ale Tuhan di bata Jahobana di benua gijang di siala asidot holong di roham umbahen boy hami marsaur di bagasan partang yang nami di bornginon pasu-pasu ma Tuhan naman dohoti acara pertangyangan wekon. Pasu-pasu mahami keluarga nami sude anak dohot pino pernami. Lehon dihami hahi pason nama noktong. Lehon dihami tiur ni pacarian. Asa boi dope hami patu pahon acara pertangyangan namangihut tu akka arina naing ro di tonga bagas ni hami hupasat hami mauliate tu adopammu di siala hatam nang pinasaha ni naposom bahen maiga bebo hal nama marparbue di ngolu nami suak songoni mana posom Tuhan horasi dot pasu-pasu nasida nang keluarga nasida asa toktong nasida boi papatarhon hatam na badiai tutiki arina naing ro dongan nami napeak di parsahiton ubati manasida Tuhan asa malum nasida gabe boi dohot pertangyangan tutiki nanaing ro Tuhan dinamula pehami tutonga-tonga bagas nami be asa homa Tuhan pataruhok kami Tuhan jolma perdosa nagodang dohami jumolus sesa dosa nami asa tama dope hami majalu pasu-pasu nasiako di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus hami martangiang. Amin. Marede mahita muse sian buku ede nomor 770 ayat sada dohot udutna jala huhut mata papungu peliata. Sun gogoi sai ma porus maho gadupari itangan nadoho molo musuro tuna sonang diapuan naho
sonang dia puan nao. Tung suning ako ni Tuhani, ingot madebatam do makoko, napojot rohami dang lelengi, tokinay pujianmu Tuhani. Napojot rohami dang lelengi, tokinay pujianmu Tuhani. Jongjong mahita saluhut. Tatangnya ko mapiliatan na tapapungon tudaw pani debata martangiang mahita. Aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masian dan lehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom muli tonga-tonga ni huriam doho di porti biyon. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangidoho di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmo. Say Roma harajom. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon, dohot hagugoon, rodia sangapos saleleng ni lelengna. Amin asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsoran nito di porbadia ma na madongani hitaon saluhutna. Amin. Oras madihita saluhutna.